E wonnerschéine gudde Moien alleguer vun der 42. Foire Agricole, den zweeten Dag haut live aus dem Däich. Gëschter scho ganz, ganz vill Leit, natierlech dausende Kanner um Rendez-vous vun dësem flotten Event, wat jo de gréisste Bauerenhaff hei zu Lëtzebuerg an an der Groussregioun ass. 12,5 Hektar waarden dëst Joer op Iech, dat ass en neie Rekord. An natierlech sinn 330 Aussteller an Zelter oder dobaussen motivéiert fir Iech ze empfänke mat der ganzer Famill. Haut um Samschdeg gëtt et wierklech kee Grond a keen Argument fir net ze kommen. Muer hutt der dann och nach eng Kéier Zäit um Sonndeg. D'Foire Agricole ass a bleift en absolutte Magnéit. Mir spillen iech elo mol puer Dronebiller an, fir iech ze weisen, wéi impressionant dass dee Site hei ass. Mir sinn iwwert de Site geflunn, fir iech e bëssen déi Vilfalt och ze weisen, déi et gëtt vun Déieren, Maschinnen, eenzelne Stänn. Hei zum Beispill déi riseg Photovoltaikanlag dann vum Parking, wou mer dann riets den Däich gesinn. An da geet et iwwer d'Installatioune vun der LUGA, iwwer d'Lëtzebuerger Landjugend, d'Jonk Bauere mat der grousser Bühn, wou muer wäert d'Mass sinn, ënner anerem, eran an de Site. A gëschter gouf scho gesot, dat verdeelt sech wierklech ganz gutt hei, de Restaurantsberäich, dee jo vun de Veräiner assuréiert gëtt. Da geet et eriwwer bis bei d'Uelzecht, do dann de ganze Maschinenring mat de spektakuläre Gefierer. Et geet erop. Lénks de Futtballsterrain, deen natierlech net beluecht gëtt, fir dass mer deen net futti maachen. An da geet et bis erop eben hannen an dee Beräich, wou ganz flott Kulturen ugesat goufen. Hei verschidden Zelter, wou Der en etlech Exposanten beienee wäert erliewen. Kuckt mol eise Pilot, deen huet wierklech alles drop, hëlt och all Risiko mat senger Dron, fir iech beschtméiglech ze illustréieren, wat een do gesäit. An da geet et hannen iwwert déi nei Bréck, déi d'Gemeng Ettelbréck extra fir dësen Event kaaft huet. Do ass dat grousst Conviszelt, wat der elo gesitt, wou d'Béischten ze kucke sinn, wou d'Concourse lafen, wou och d'Stee wäert iwwert d'Bün goen. An dann hannen deen Deel, deen zum Deel nei ass an nach méi grouss ass wéi déi Jore virdrun, ganz hannen um Horizont, D'Maislabyrinth, wat dëst Joer derbei ass, an hei vir de groussen Deel mat de Schauplanzungen a wou d'Luga och eng grouss, grouss Roll spillt. Alles dat gouf organiséiert vu mengen Invitéen um Plateau, dem Michel Thielen an dem Gilles Schmit. Schéine gudde Moien dir zwee. Moien. Ech mengen, dir zwee sidd och impressionéiert, wann der d'Resultat gesitt, un deem der elo méintelaang geschafft hutt. An Mich, ech mengen, gëschter ass et gutt ugaang, ne? Jo, mir hu gëschter gutt gestart. Mir hunn direkt moies iwwer 3.000 Schoulkanner kënnen op de Site loossen, déi mat hirem Lehrpersonal hei iwwer d'Workshoppe gaange sënn. A kuerz dono oder wärend d'Kanner nach do waren, eng ganz schéi Visite vum Grossherzog a vum Ierfgrossherzog an der Ierfgrossherzogin. An voilà, et ass alles reibungslos ofgelaf. Ech hu vill frou Gesiichter gesinn, wéi mer da duerchgaange sënn an net vill Kriticken héieren, déi béis waren. Dowéinst, ech si ganz zefridden. Du has een Moment wou s de an d'Schweesse komm bass, wéi et bemol geheescht huet, de Gilles giff Papp ginn. Gilles, et ass drop an drun, mee Gott sei Dank war et gëschter nach net esou wäit, ne? Jo genau, also an 3 Woche gënn ech effektiv Papp. Gester haten dann wahrscheinlech Braxton Hicks Kontraktiounen agesat, sou sinn ech séier heem geloof an han de Mich nach telefonéiert, sou Mich, kanns du wann ech géif d'Security briefen, de Closing man etc. Da sinn ech doheem kommen an jo, hu meng Frau da e bësse also Zäit mat hir verbrat an dunn no enger Zäitchen hat sech dunn awer kloer gestallt, ok, dat ass jo nëmmen ee falschen Alarm, ech sinn elo erëm enker voll am Dill. Gëtt näischt méi Schéines wéi Kanner an d'Kanner ware jo gëschter Moien hei um Rendez-vous. Ech mengen dat deet Iech och bis an d'Häerz gutt, wann der Kanner gesitt laachen, begeeschtert jäizen an den Ateliere matmaachen, ne? Jo definitiv, also selwer als Papp, wann ech dat ronderëm gesinn, wann ech och meng Meedche begéinen mat de Kanneratelieren, da sinn ech dann och mega frou an houfreg, datt hatt dann heihinner kënnt, d'Aarbecht vum Pappa da kuckt an owes wann hatt dann och verzählt, sou Pappa ech han hei Kéi gesinn an mega flott an nee et ass war e schéine Moment an jo dat geet engem d'Häerz op. Eis Kameraekipp hat natierlech genuch ze dinn, fir all déi Biller anzefänken, all déi Emotiounen, déi et gëschter hei gouf an dat hu mer och elo fir iech resüméiert an engem klenge Best of. 3, 2, 1 a lass! Sot der enker Moien alleguerten! Wie wëll enker matmaachen? Ah, da sinn d'Leit motivéiert. Dat ass Foire Agricole. An Daniel, mir ginn dann einfach scho mol riwwer an ech ginn dir kuerz de Mikro, da kann ech dat hei besser schmaachen. Sidd der prett? Jo! A lass geet et! An ech denken, Nico, du fills dech do sauwuel, oder wéi soll ech dat formuléieren? Wat fir schéi Biller a wat fir e Merci dann och vun de Kanner un d'Organisateuren, datt se sech hei esou wuel fillen. Sauwuel, ech widderhuelen dat vläicht gären nach eng Kéier, Misch. Dat mat de Kanner, dat ass eng richtig Success Story, ne? Do sinn ëmmer ganz vill Lehrpersonal begeeschtert, fir d'Schoulen anzeschreiwen. Hutt Der do vläicht esouguer nach en Overflow? Kënnt Der gewësse Kanner net akzeptéieren? Wéi geet dat iwwerhaapt, fir sech do anzeschreiwen? Ma dat ass eng Kollaboratioun, déi mir hu mat der Landjugend, déi och ganz vill Aarbecht do drastécht. Dat heescht, mir froen als Foire eis Exposanten, Wat wëllt Der maachen? Mir ginn d'Informatioun virun an dann geet mat der Landjugend eng Kommunikatioun raus iwwert den Educatiounsministère un dat gesamt Lehrpersonal um Land an da kënnen déi sech op enger Online-Plattform op eisem Site aschreiwen a wa se dann hei moies ukommen, kréien se hire Planning, wou se hi mussen, mat engem Plang an alles, datt sech hei zurecht fannen. Mee et ass ëmmer méiglech, och d'Foire ouni Workshop ze besichen an einfach esou mat enger Schoulklass oder enger Crèche heihinner ze kommen an e flotte Moien ze verbréngen. Och wann een näischt reservéiert huet vu Workshopen hier, d'Foire bitt genuch Aktivitéite fir och esou en immens schéinen Dag ze kënnen ze verbréngen. Schéinen Dag huet och eis groussherzoglech Famill gëschter hei verbruecht. Dir waart natierlech gewinnt dat ze kommen, mee dës Kéier war et e besonneschen emotionale Moment, well de Grand-Duc Henri engersäits drop gehal huet erëm derbei ze sinn an eisen zukünftege Grand-Duc, de Guillaume, mat senger Madamm och mat derbei war. Ech mengen dat huet Iech och perséinlech gewisen, si sinn net nëmmen Noper, mee si si frou mat Iech a mat dësem Event. Jo, dat ass och esou wéi mär dat empfannen. Et ass jo dann Déi letzt Kéier wou de Grand-Duc Henri kann als Grand-Duc op dës Foire kommen. Mir sinn immens geéiert, datt en eis esou a säi Kalenner opgeholl huet an awer heihinner kommen ass. Also. Mir kucken eis déi Biller, wann s de wëlls, elo mol zesummen un. Loossen déi mol einfach esou wierken, wéi se do sinn, well ech hu mer soe gelooss aus der Regie, se sinn immens schéin. Bravo un eis Ekipp vun Awer TV. Ech muss soen, ech weess net, ob et Iech d'selwecht gaang ass, ech hat elo e bëssen Héngerhaut bei deem Sujet do. Also dat geet schonn un ee, wann ee gesäit, dat ass. schéin, et ass einfach nëmme schéi wa si kommen. An Gilles, do ass direkt och een Transportmëttel mat drop gewiescht, wat hei an den Asaz kënnt fir déi Leit, déi den ëffentlechen Transport huelen. Da steet eng Kutsch parat, ne? Jo genau, also virun enger Zäitchen ass mer de Gedanke komm, wéi kann man den ëffentlechen Transport méi interessant man, méi attraktiv man. An du han ech an d'Zichelchen an der Stad gedacht an du han ech mer gedocht, dat ass et bal, awer nach net ganz. An no bëssen iwwerleeën, no bei Brainstorming bei eis am Service ass dunn d'Iddi opkommen, wéi wär et mat Trakteren dat Ganzt ze man. Passend zur Foire ass dat wierklech d'Faust op d'Au an da hu mer gekuckt fir dann ee solide Partner ze fannen. Mat der Fuussekaul hu mer deen do fonnt an jo säit säit gester fahren dann 3 bis 4 Traktere regelméisseg tëschent tëschent dem der Gare an dem Site ronderëm an accueillieren dann jiddereen deen do matfare wëll. Haut natierlech och ganz vill Promien, esou wéi gëschter och schonn. D'Europäesch Kommissioun mam Christophe Hansen huet sech ugekënnegt. A Mich, gëschter 3 Auer déi offiziell Ouverture. Do hätt een och kinnten e Regierungsrot oder eng Chamberssessioun ofhalen, ne? Absolut, mat well direkt zwee Ministeren op der Bühn an nach méi am Publikum. Voilà. Kann sech d'Fro stellen, firwat se moies an der Stad waren. Se hätten dat hei bei engem Patt Béier kënne maachen. Mir offréieren dir gären do derzou. Gutt, da komm mer kucken eis déi Biller och un. Hei also de Best of vun der Ouverture vu gëschter Mëtteg. Interessant Informatioune goufen et gëschter vum Martine Hansen a vum Serge Wilmes an déi passend musikalesch Ënnermolung dann och vun der Formatioun Eisklick, eng nei Formatioun vum Jang Linster, déi vläicht och scho bekannt ass duerch den rtl Télévie. Bei där Ouverture, Dir hutt et gesinn, ganz vill bekannte Gesiichter, huet den Nico Thielen dann dervu profitéiert, fir e puer Leit ze froen, Wat ass da fir Iech d'Foire Agricole, respektiv wat sinn Är léifsten Déieren? Hei ass dat, wat dobäi erauskomm ass. Kritt ee vun allem eppes gebueden an kritt ee wierklech e gudden Abléck an d'Landwirtschaft. Dass d'Leit Froe stelle kommen, dat ass ëmmer richteg flott. Dann wann d'Leit Interesse weisen a wierklech och interessant Froe stellen, dass ee mat de Leit an d'Gespréich kënnt, mam Konsument. Och d'Héi vum Séi zum Beispill hu sech ganz gutt erkritt. Ech war nämlech virun 6 Wochen hei, do war nach guer näischt do. Also déi hu sech tatsächlech schéin erkritt. Ganz kloer Déieren, well ech mengen, do gesäit een nach vill méi, wat ee mat sengem Afloss maache kann. En Highlight, mengen ech, ass dat se tatsächlech 3 Deeg bei schéinem Wieder stattfënnt. Ganz kloer Déieren, well déi gi mer ëmmer genau dat zréck, wat ech hinnen och ginn. Dat heescht, mat de Maschinne kann ee fueren, et spuert ee Kräften, Déiere kann een iessen, awer och heemelen. A Planze brauche mer och fir ze iessen, awer fir datt weidergeet. Also déi 3 si sënnvoll, dat ass dann dee ganz ganze biologesche Kreeslaf. Iwwer d'Foire ze goen mat eisem Grand-Duc a mat eisem Grand-Duc héritier, dat ass fir d'Stad Ettelbréck exzeptionell, datt een, oh, fir egal wéi eng Uertschaft och, datt de Grand-Duc dobäi ass an de Grand-Duc héritier mat der Prinzessin Stéphanie. Et ass selten, datt se op eng offiziell Saach zu zwee, Evenement zu zwee kommen. Dat wëll ech awer wierklech soen, fir d'Annale vun der Geschicht, dat ass exzeptionell an dat huet eis enorm gefreet. D'Maschinne si flott, mee D'Déieren, ëmmer dat Liewegt. Dat ass jo dat Flott un der Landwirtschaft, mat eppes ze schaffen, wat och lieft. Bon, an Highlights sinn ëmmer erëm déi Päerdsshowen, déi déi mat kucke ginn. Mir han och elo bei eis mat mam Päerd d'Vëlosweeër méine gelooss, wat immens spannend war, fir emol eng Kéier e bësse méi natierlech ze méinen. Déi Leit, déi mech kennen, déi wëssen, datt dat Maschinne sinn. A firwat? Bah, ech hat eigentlech ëmmer Spaass un der Landwirtschaft. Ech sinn och ëmmer vill bei mäi Monni op d'Musel awer och hëllefe gaangen, dee war Wënzer. An ech hunn bei eis doheem mengem Papp vill am Bësch gehollef. An natierlech d'Luga, dat duerch einfach duerch déi Schaupflanzungen, déi déi aner Säit Richtung Schiere Grenze sinn, kënnen d'Leit awer dëst Joer eppes entdecken, wat eigentlech eemoleg ass a wat déi nächst Joren och esou normalerweis net wäert erëmkommen. Ma ech si geléierten Traktersmecanicien, also. Tendéieren ech méi Richtung Maschinnen, well ech dat och geléiert hunn an och gären hunn, fir un deene Maschinnen ze schaffen an Reparaturen ze maachen. Et ass ëmmer eng Freed hei ze sinn. Hei si siwe Landjugendgruppen, déi hei schaffen, aus dem ganze Land zesummen, fir eppes fir d'Leit, déi d'Foire besiche kommen, ze maachen. Léiwer Planzen, well dat eigentlech och ëmmer méi dat wor. Ech kommen aus dem Gaardebau, do wor et méi mat Planzen wéi mat Déieren an éischter esou, jo, Geméisplanzen. D'Wieder war also excellent gëschter an d'Comptoiren ware gutt besat. Dat ass ëmmer esou hei op der Foire Agricole, mee wann d'Wieder matspillt natierlech nach besser. An Misch, ech hu mer soe gelooss, mir ware jo ganz brav, mir ware fréi am Bett, well mer de Moien erëm fréi op waren, mee anschengend ass ären After Work ganz gutt ukomm an déi lescht ware moies fréi am Bett, he? Jo, déi lescht, wa se haut rëm hei sinn, weess ech, ob se d'Ae vill zoukritt hunn. Ech war selwer och net grad bis zum Schluss do, mä voilà, ech waarden nach op d'Zuelen, wéi vill Fässer da lo effektiv gëschter eidel gemeet gi sinn. Mee déi éischt Echoe sinn extrem positiv vun der After-Foire. Dat ass ouni vill Tëschefäll, mat vill Freed a vill Spaass awer bis fréi, fréi moies nach viru gaangen. Do kënne mer da virgräifen an dann d'Invitatioun och ausschwätze fir den Owend, well den Owend gëtt et dat nach eng Kéier an och fir d'lescht fir dëst Joer, mä gëtt et keng. Dat heescht, den Owend esou ab enger 8, hallwer 9 geet et do richteg lass. Dat ass ganz uewen um Site, also Richtung Maislabyrinth op der lénker Säit virun der Bréck. Do geet den After Work vun der Landjugend Jongbaueren iwwer d'Bün. Do geet deen iwwer d'Bün an dat geet lass soubal mir hei de Site zoumaachen. Mir si bis 7 Auer op. An voilà, ech hat dann och gëster Owend d'Ischgär d'Éier kënnen ab 8 Auer d'Leit héiflech ze bieden, da lo wierklech op d'Afterfoire feieren ze goen, net stoen ze bleiwen. Mee jo, dat ass ab 7, hallwer 8 geet dat lass an et gëtt vum Trial betreit, déi dat immens gutt maachen. An voilà, d'Musek ass gutt an d'Béier ass frësch. Gilles, Dir waart schonn en Anti-Gaspi-Event, dat bleift och esou, dat soll och esou bleiwen, mee Dir hutt elo nach eng Schëpp bäigeluecht, och fir de Leit ze weisen, dat hei ass e respektvollt Evenement. Et steet ënnert dem Zeeche mat Pipapo vun engem safer Event, souwuel a punkto Rassismus, Chancëgläichheet, Sex, wat och ëmmer, Relioun. Dat ass Iech och wichteg, fir do Akzenter ze setzen an enger Welt, déi dees e bësse brauch. Jo, am grousse Ganzen. D'Foire versteet sech als unpolitesch, oppe fir jiddereen. An dat dote wollte mir dann domadder enk ënnersträichen, dass egal ween hei wëllkommen ass, egal aus wat fir enger Direktioun, Richtung, Orientatioun, egal, jiddereen ass wëllkomm. Mënsche si Mënschen an den oppenen Ëmgang an de respektvollen Ëmgang ënnerteneen ass eis wichteg. An dofir wollte mir dat do elo mol kucken, ob mir dat wierklech brauchen. Ech hoffen, dass si relativ wéineg Aarbecht han vum Awareness Team, mee léiwer enk e bëssen ze vill virsuergen an wéi dono den Noseeën ze han. Absolut. Haut ass erëm en Dag, dee gutt gefëllt ass, bis den Owend 7 Auer. Wat sinn d'Highlights? Op wat kënnen d'Leit sech freeën, déi heihinner kommen? Majo, mir hunn haut d'Visitt vum Christophe Hansen am Nomëtten, dem EU-Agrarkommissär, op déi mir eis immens freeën. Mee mir hunn awer och an eisen 3 Ringer, bei de Maschinnen, de Kéi an de Päerd, de ganzen Dag Programm lafen. Ech mengen, am Maschinering wiesselen d'Maschinnen all 20 bis 30 Minutten. Bei de Kéi gi verschidde Concourse weider an och bei de Päerd gi mer haut e bësse vun de Kanneratelieren fort Richtung Programm, Showen. Do hu mer eng Päerdsshow, déi de Moien an de Mëtten um Programm steet an awer och mat den Ardenner, mat deenen am Ring geschafft gëtt. Voilà, soudatt fir jiddereen eppes gebueden ass. Dat gëllt natierlech och fir eise Programm hei. Mir maachen déi zweet Halleffinall vum beschte Lëtzebuerger Hobbykach, nodeems de Guy Kohnen sech scho gëschter qualifizéiert hat. Mir hunn e richteg gudde, flotte Facebook-Concours, esou wéi all Joer, nämlech den Ech a mäin Déier, mäin Déier an ech, mat spektakuläre Präisser. Doriwwer schwätze mer elo gläich. A Gilles, gëff du eis nach all d'praktesch Informatiounen, déi d'Leit musse wëssen. Wéi kommen ech heihinner? Wéi kréien ech Entréesbilleten? Alles dat, wat se musse wëssen, ier se an den Auto klammen oder an den Zuch. Am léifste mam ëffentlechen Transport, wéi gesot, a mam Trakter-Shuttle bis op de Site. Dann gëtt et awer natierlech och Park and Riden an e grousse Parking hei zu Schieren. Park and Ride fahren d'Bussen duebel esou vill wéi déi letzt Joren an och adaptéiert fir Kutschen a fir Rollstéil. Fir den Ticket, dat sinn 10 Euro an der Kees, 8 Euro wann een iwwer online bezilt. A Kanner ënner 16 Joer si gratis. Dat heescht, kommt allegerten heihinner, profitéiert vun dem schéine Wieder, drénkt an eesst ee Patt mat äis a profitéiert. Voilà, mir wäerten natierlech ëmmer den Update maachen, och vun de Parkinge fir Iech do au courant ze halen. Mir sinn natierlech op fae.lu, op rtl.lu, op Post TV kënnt der eis nokucken, och op den Appen natierlech an an de Social Media, fir dass der och esouguer, wann der heihinner kommt, weider Informatiounen kritt.